Zibá Borma terrorist asé, Borma terrorist zibá asé íba, Aung San Kyi re londi gorí tará ariya, Aung San Kyi re háit tará ariya. Aung San Kyi re háit Rohingya terrorist londi gorí. Hítarare añára diyum de yá, dase white card ba Mongoliar white card diyum de tarare Mongoli buli hoiyare. Mongoliar dahait buli hoi, añára diyum de. Incállah, biiznillah. Eilla Mog terrorist zibá asé íbare Tibbotor dase ki nam dahait buli hoi, Mongoliar dahait théng hoiyare, Mog terrorist in Mongoliar dahait, Tibbotor dahait, Bangali dahait, héen hoiyare añára dase tarare card diyum de. Incállah, biiznillah. Saiyó, uban hoiyó, goru sudda talot no zaiyó. Añárattú aijjó aththú aththá aibó, hé de sittá bointe. Híin no hoiyó, híin fúrai giyé goi. Mongoliar dahait buli hoi, Tibbotor dahait buli hoi, Mog Borma terrorist, iín dase Mongoliar dahait, Tibbotor dahait, terrorist koum, Bangali dahait. Héen hoiyare, añára diyum de card tarare. Báca hoiyare diyum de. Hotá buzó niya? Ó Rohingya báiyain, goru sudda hotá abbe no hoiyó. Añárattú Bormar aththú faththú laibo, hé de sittá óite zaga táa foribó. E goru sudda hotá híin abodon no hoiba. Añára Mongoliar dahait buli hoi, Tibbotor dahait terrorist ókkol buli hoi, añára card diyum de iín báca, Mog terrorist iín báca, Borma terrorist iín báca. Iín añárar gulam ókkol, iín Bangali báca, héen hoiyare diyum de card añára. Buzó niya? Lain híba un fúrai giyé goi. Bormaye añáráre 4000 hórom manúic hoiyé, baade ki nam hoó, 1 lak endilla hoiyé, 2 lak endilla hoiyé, baade Rohingya terrorist en hoór, Rohingya terroristor uzire en hoór, e galu ókkol hodún translation gorí diya, fundu galu ókkol iya, iín no fúinno. Híin Kuran hádisor hotá no, terrorist ókkolor hotá híin no fúinno. Ete bekuf ókkole translation gorí de dua. Hóde, Borma terroristor uzire en hoiyé, baade terrorist Rohingya en hoiyé, baade terrorist Tumi Nangya en hoiyé, terrorist Woirasu en hoiyé, terrorist Emongya en hoiyé, terrorist folana en hoiyé, iín no hoiyó, iín fúrai giyé goi. Arkan tarár fúndottí gola diyum de. Mog Borma terroristor Arkanore tarár fúndottí gola diyum de. Mongoliar terrorist buli hoi, Mongoliar dahait terrorist buli hoi, e Mog Borma iín de asé Mongoliar terrorist dahait ókkol. Héen hoi añára diyum de card. Hítarattí kiyólla añáráre card diya foré na motto? Hé? E goru sudda ókkol. Goru sudda hotá hoitó zu no fodde né? Rohingyare agottí diya foribó. Mongoliar terrorist dahait buli hoi. Tumi Nangyare agottí diya foribó. Mongoliar dase Tibbotor dahait terrorist buli hoi. Bangali terrorist buli hoi are agottí diya foribó. Ótiya, dabai hoçé gorér, Dhakat gorér, Sitang gorér, táker hoçér, Bandorbon táker. Mane, Tumi Nangya hoó de híte. Tui hítare ki hoi diya foribó? Bangali terrorist dahait buli hoi, taré card diya foribó añára Rohingyatti. Rohingyare diya foribó, Mongoliar terrorist dahait buli hoi are. Aung San Kyi re londi burire diya foribó. Tibbotor Mongoliar de asé ki nam hoó dahait, terrorist ókkol de asé héen hoi are. Aung San Kyi re ekkán diya foribó. Terrorist Aung San Kyi re taré ekkán diya foribó. Mongoliar terrorist dahait buli hoi are. Buzó né? Añára iín no sai. Mongoli dahait ókkol, iín terrorist ókkol, añára iín no sai. Héen hoi duniyare de asé ki nam hoó, hoi do. Iínore nelai félo, noóile añára mari félaiyum iínore, Mog Borma terrorist iínore. Añárar decót iín no ták, iín añárar decót no. Iín Mongoliar terrorist dahait ókkol, Mog Borma terrorist, iín Mongoli ókkol, iín Tibbotor maru ókkol, Tibbotor dahait ókkol, iín Bangali dahait ókkol. E Mongyare dahái do, Woirasure dahái do, Rohingyare dahái do, Tumi Nangya terroristore dahái do. Iín Bangali dahait ókkol, Bangali terrorist ókkol, Tibbotor terrorist ókkol, Mongoliar terrorist ókkol, iínore añára no sai. Héen hoi duniyare hoi do, baade mara dóro, sáñça sáñçai kotol gorí félo, RPG maro, mor báiyain. Zindabad, Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Hafez Ataullah sáb zindabad. Abu Ammar zindabad. ARSA zindabad, ARSA zindabad, ARSA zindabad. Amire muhtaram Hafez Ataullah sáb zindabad. Maro, maro, Mongoliyar dhaháit, Mongoliyar Tibbotor dhaháit inore maro, maro mor báiyain. Mog Borma terrorist zalai félo mor báiyain. Azadilla buliyaré nizor fiyara wotonor dorot loi, nizor dinul Islamor dorot loiyaré kissú hotábattá hoiyé diya. Iyanor mazé mui diyan ekkán mocuwara dim buliyaré. Acá gorí mor báiyain honókkán golot óile maf gorí diyó. Aiyó tóile báiye ki hoitó saádde ekká gorí fúni sai. Eçé hottí Mog bagiye de asé Arkanor bútore. Zetó dhoilla zulum asé duniyar mazé, zetó dhoilla genocide asé, beggín goríyaré. Duniyaré suk bandiyaré misá hotá hoó hoiyaré ARSAr uore, hókkor jomaator uore tuli diye. Duniyaré ki gorédde báiyain, suk bandi bekuf banai. Zetó dhoilla zulum asé Mog bagiye gorér, genocide. Eçé ar moto dóriyaré hókkor jomaator uore tuli diye. Tóile yar uggúa plan ki loiyé hoó faro né? Héçe hodún Mog bagi, Mog bagi gorédde. Héndilla mastoror bútore, moloir bútore, awamor bútore. Héndilla kissú de asé iman solob ói giyé de Ruáingar bútore uá. Iman solob ói giyé de manúic nái né. E Mongdútti Busidongottí tuwai tuwai loi duniyaré abar suk bandedde. Duniyaré atinó de asé bekuf banadde. Añárar hókumotor mazé de asé Ruáingaré mastor loir, Ruáingaré moloi loir. Añárar de asé Mog koum loi, Musolman koum loi fúañti fonná foraibólla. Héen hoi amotto Ruáingar de asé ki nam hoó bekuf, de asé hodún bekuf, hodún háramkur nái niya, háramkuroré muúnti diyaré bidiyo banai dahá de dahá dara. E bidiyo banai ibá dehón mani, hoón mani ki? Duniyaré abaró suk bandi baade Ruáinga koumoré hótom gorí felon. Mog bagiye ki gorédde ze? Onti inti foñsá gola feñçai hodún manúic loi. De asé ziín aññí Mogor zonom hoói dibo. E Mogor nutfa ekkarar hodún asé eçé. Mog bagi, Mog bagi héen hoói duñrettu hodún munafek fajer ókkol asé. E fajer munafek híin loiyaré filing banai duniyaré ki hoór? Añára loi de asé Bangali fola loi fúañti táibolla. Añárar fuain loi, Bangali folar fuain loi fúañti iskulot fonná foraibólla. Añára itaráre one time ókkol loi diya, hókumotor mazé loi diya, mastor loi diya, héen hoór. Saiyó báiyain, óre gujja mari hótom gorí féler, keén gujja? Edde cíkka noó bili hoi niyala di féledde. Zaré zeddúrot tuáñr dúrot zogaré dóri mari féler. Ehón añára Ruáingar ziín de asé, kamina manúic asé, iman nakes kamina ókkol, te ítara óde óde Mog bagir felainor mazé fori zargói. Mog bagir felainor mazé, Mog bagir héngolor mazé goli zongói mani duniyattú ziro óiyaré tobá borbad ói zongói. Te héndilla ekú mehénnot gorédde zibá Bangladecór gunda fulic ókkolóre ricót adde, gúc adde, ricót hábai, WA hábai, ziyain bóinain di diyaré asór óile te kedé fudún Ruáingar bútore beiman hosa nái niya. Nam diyé dé Ruáingar beiman hosa. Óde óde biyani hí honó forók nái. Óde óde Mog bagir ze felain, e Ruáingar beiman Bangladecór mazé ziín roiyé yá nationality card loi, Bangla gundaré gúc hába hábai, WR agent ókkol. Hítara yó óde óde Ruáingar mujahéd mariyaré, baade Ruáingar hókkor jomator uore tuli de, baade kidnap goríyaré hókkor jomatoré bazai de, basá fura di bazai de, baade kotla kotli gorí bazai de. Bangladecór fulic BDR re guli mari maredde tará, E de asé kinafó gundá ókkole ya, beiman gundá ókkole Bangladecór fulic BDR foñsa ókkolore maredde ítara, bazá didde hókkor jomator. Ódode Mog bagir plan zibá, terrorist Mog bagir plan zibá, e Ruáingar namor beiman foñsa ziín Bangladecór modde asé ya, WR agent gúckur ókkol foñsa, ítarar plan híndilla. Tohón tolla ehón Mog bagittí Bangladecór bútore ziyán Arkanor zaga asé, híyan Mog bagittí age kobza gorá foribó. Kiyólla de mor báiyain, mocuwara ar iyá. Mog bagi demakor modde aiccé né, ehón hon hoibó. Ehón Mog bagittí min awwal kobza gorá foribó de ziyán Arkanor hissá Bangla gundar bútore asé. Híyan Mog bagittí Indiyar bol loi, Mog bagittí age kobza gorá foribó. Yá baade zendilla headquarter Bangladecór bútore Arkanor zaga ziyán asé, yíanor mazé Mog bagir zendilla headquarter asé, yá yó Mog bagittí headquarter bana foribó de honnán de, ziyán Arkanor hissá Bangla gundar bútore asé. Zaga híyan Indiyar bol loi, zendilla Indiyar bol loi Pakistan dui tukura óiye, Bangali gunda boinne, héndilla Bangali gundare yó Arkanor bútore zaga híyan loite Indiyar bol loiyaré ki gorá foribó de? Mog bagittí ham loi diya foribó. Toh Mog bagittí Arkanor bútoror Arkan zaga híyan loi, híyan mane Mog bagir hókumot kaim gorí, toi baade de asé kinafó Bormar bútore ziyán Arkan asé, e Arkanor ham gorá foribó de. Tóile mor báiyain, héçe hítara loi Mog bagi loi ek nombor join dede, e Bangladece zibá fali raikké de gunda ókkole, de asé, gúc de ricót, zena, WY háibolla, Ruáingare mari hótom gorí félla, zibá party namor gunda foñsa ókkol fali raikké ya, e híin loi Mog bagi loiyaré uggúa. Te ehón ítara ki sar? Mog bagi loi age yó uggúa, ehón uggúa ói Bangladecór bútore zaga híyan, Arkanor zaga híyan kobza goríbolla sar, Indiyar bol loiyaré. Hone hone Mog bagi adde e Ruáingar beiman hodún fali no raké né. Bangla gundaye ricót háibolla, zena goríbolla, tuañ goríbolla, beiman hodún party gorí beiman fali no raké né. E hítara.